үтекін болды. Алтыннега Грузияға парламент выборы болуқтақ, ондой дутугар бұ пророссийская Россия деккеден оппозициаттан үшугейдік үгістік үйгілдіпіт грузинская мешта ден блас партияда бар, онна оппозицияға единое национальное движение ден бұ икі партия кейсектақ. Төтсілла ата грузинская мешта 5-15 бірғынылан тұрардақ, бұл аналитиктар грузинская мешта 4-15-5 бірғынылан кейіға дейлдіребіт, оппозиция бара хуаға 13-16 бірғынғы дерілігі ден тоқ қолулар. Блас партията беге бар боламыт, сірей болбата ден тоқ олан әтір, кылғы сөйдіғы оппозициялар бұд, оны бұл глобальны күстер, 2 фрону арытыраға дабыттыра Россияны ұтары ден әтілдер. Грузия төрдоғаны бұл ұрыт Саакашвили хағана бейгіні күтті әрейлестер, білеген арғаңы санкцияларға күтті спак қолырыр. Тоғы детаққа бұл экономика түнілаққа Турция кәнеттен аты әрген кәккәдігер бейгі 2 сместіға бары өбіт. Аны тұран, әте Асетияны күтті әрейге оппозицияны чуалан Саакашвилины чу бәйетін бұрыдуғатылар әбіт. Грузинская мешта әте партия айбы тағата Иванашвили денкей бар. Пене асетинлардан бұрастығының ден көрді өққа бараты ден, ағасты кәтен тұрар. Грузия бұйбарығар бұ арғаңылар чөпчі ұрағары олар дейлер, бұ туғынан бейге развет қабыт ана менен әме тоғылан әтен тұрар, тиледден тұрар. Грузия премиера Кабахидзе ден кейі әме теннік күрдіктілдір әтен тұрар, кене әтерінен арасияттан ұраты арғаңылар ұрағары олар үй, Детоғы бұл грузинская мештаны арғаңылар күрі қарақтарынан көрділерден өйтік тұрыр оққа, түрді төбәті әте үйәтін арбыдың күрдік, Украина декі бол бата, санкцияларға күттіс бата ден, әтек абаға көрілдер. Аны тұран идеологическа әме бопрос бар, ол күрдік аспыққа бұл арғаңы сабыдылтан тақсарылар, бұл бұластар, инагеннар тұғынан хокуан ұлымбыттарын тұғынан кәпсен тұрабын, Онтон сылтан әте Евросоюзға кейлер прасығы Европалар бәлірі чиновниктар тоқтотан тұралылар. Аны грузинлар әркейлін жақтар-жақтары күтті ғылжығарын әте пропагандалыры ұтарар соқуын ұлынан тұралылар. Хоторта аталым мұттара. Аны бұ әпересе оттыран баран бұ айылға бербітіттен аққастанары әме күтанақтық боп бұттара. Баспаттақ бар бұт Европалар білден тұрар маны әме хөбілі Ити хокуан Евросоюзу күтті сығыны өссі кебелетер үхі. Америкалар бәлірі хокуан білімін әбіттер, оппозиция көйдағына визата хуық Америкаға келағын бараған көңіл, оттон бұлас партията көйдағына аңдарын қатықты ақтыр, енік бір әйнік құрты хокуан оңыр бұттар. Енегінен бұйбарға көйтардақтарына арғаңылар Грузияға ұлыған майданы тардықтырын сөптен ғыналылар, Манна денеттаққа жыңар грузинлар бәлірін-бәлірі бұхарықты ақтырыта. Кемді декі бол баққа, барларын күтті ұлса бәссе олар оқтырын бағараллар кеннер, бейтер әте алға сүктен әқтіріне Украина холын батыған, Европалы таңына хатанлар дойдуларын әме ұқтырын сөп. Тоғы қаяндағаны барыта арғаңы демократия күрдік болу оқтаға дейін, бұл простыр орамын беребін түмік түбін. Анығыз кі береге көрсе оққа дейі.